Emne. Mane khokjak suka. Ulta se, ulta se domki dio chwngno jaga tlango. Mane pore NOC rok. Aphuru to individual saichung saichung. Na, na, sir, sapta khe se kai mon, sapta khe se kai. Ek loge thanai kok. Chini Kamalpur ekta program tongo. O Kamalpur ni program o tabuk borok jeta rasta roko andolon choli tongo. Abo National High Road, NH ni 208 number. Bo naio, o elakani borok rok bo basina naio, jekhane nok thangkha, bagan thangkha, buphang thangkha, hinkhe ang obo kisu din age o khnakha, jemon Kamalpur o je lama thango, Kamalpur laijak sarkaro, aro je sikam rokni aro, borokno je haro rabar baganni puisa rijak kha, chini o elaka o hai khe rijak ya. Abo complain ang khnakha ageo ni simi no. Hinkhe o ekdom, tam hinai Kamalpur o soktwi soktwi wngkha o, Lambu. Lambu, Lambu sora o soktwi soktwi o Tiprasa ni nok khungnwi thangjak. A nok tabuk bo kasojak, borok aro lama lairi maya kho. Hinkhe chini yang ni borok rok ni thani, borok ni jara tosildar, oro jete kam khainai, ei tosildar song belai chini onek borok no ang swngnai mani, nok nok ni rang bwswk makha, hinwi swngmani borok sao ta sachidi, abo je wngtwi si wngkhe kwlang thang si. Aptwi hinwi ano koyekjon complain khaikha, je muchungtwi kwlang thangkha. Hingke chwngbo jagani poriman bo siya, rang bwswk budi obo bo siya, tabuk buphang phangsa chwngno jario, o buphang phangsani chwng amtwi khe nai tongkha. Buphang kaisa tabuk romdi, bo jodi 14 foot bini war kuar tokta wngo. O buphang kaisa tokta Agartala sohoro, he, 50 hoite 60 khai ekta foot o nao. Kaisa toktani porimano, kaisa toktani porimano jodi 60 taka foot o nao jago hwnkhe, chini oro khai 10 taka hoite 15 taka se kwlainai. Kaisa buphang je borok rang rimani. Hingke ei haro hwnkhe chini borok rokni pura ottachar kwlaimani kwlaikha. Obo sorkar, tabukni je sorkar ebong je tak oro Khowai sub division ni DM, bo bichar khai, bibechona khaiwi, nuton ekta, bo khaiwi, decision khaiwi, nuton ekta porikolpona khaiwi, ebong tohsildar bai, ebong nini, tamni rajaswa montri bai salaiwi borokni rate tei kisa bisi khlai rinani wngthun. Obo ani abedon. Chwng teisa koktwmani bisingtwi. Tabuk uchit tongo, DM phaiwi bongno ekta santona rinani. Kintu tini tamni bagwi o jinis wng tongkha, abo ang to. আমি যাওয়ার লেগে একবার ঠিক আছে, ঠিক আছে। অন্য ভাই নিয়েন না। সমস্যা সলভ করতে দেওয়া হবে, ঠিক আছে। মানে ডিমান্ডটা কি আছে? কি কি? ডিমান্ডটা ন্যাশনাল হাইওয়ে ব্যাপার। হাইওয়ে ব্যাপারে আমরা অনেক কম টাকা দেওয়া হয়েছে। একটা লাভার গাছে মাত্র 700 টাকা দেয়। তো একটা লাভার গাছ ওখানে দিনে প্রায় 500 এমএল আছে। 500 এমএল দাম বাজার মূল্য 40 টাকা। তো 15 দিন টেপিং হয়, তো 500 দিয়ে হয়, 5 15 60, 600 টাকা। তো 600 টাকার মধ্যেও বছর যদি মাসে 600 টাকা হয়, 10 মাসে 6000 টাকা। এর মধ্যেও আমরা দিচ্ছি না, এক বছর টাকাও দিচ্ছি না আমরা। তো এটার একটা প্রভিশন আছে তো, এসডিএম এর কাছে এটা যখন পয়সাটা তোমরা দিছে, যখন ক্লেম দিছে, তুমি জানি ক্লেমটা যখন দিছে, আপনাদের অ্যাকাউন্টে যখন পয়সাটা দিছে, তখন একটা কমপ্লেইনের জায়গা আছে যে আমি পয়সা যেটা নিলাম, কিন্তু আমি পুরো পয়সা পাইনি, এরকম একটা কমপ্লেইন করা যায়। কারণ এটা ডিসির কোর্টে পরবর্তী সময় শুনানি হয়ে তোমার যে ক্লেমের পয়সাটা দেওয়া হইব। তো তোমরা কি কমপ্লেইন করছো এরকম? কমপ্লেইন করেছি, অনেকবার করছি, অফিসে অনেকবার গেছে। জল টল খাচ্ছে, জল আছে। ঠিক আছে, ঠিক আছে, ঠিক আছে। ঠিক আছে। ঠিক আছে।